Бұл видеода мен деген Ершатпен билд батл ойнап жарысқан болатын. Мен осында екі түрлі бокс дайындап қойдым, және де достар ішінде оның камералар іліп тастаған болатынмын. Төрт түрлі камера қойдым, төрт жағынан, және де мен Ершаттың салған нәрсесін қайталап салған болатын. Видео өте қызықты болып шықты, так что ауыстырмай до конца көреміз. Тамақ жұтқандары болса ас болсын, ал біз видеомызға кеттік, және де лайктарымызды басамыз достар. Ал видео басталмастан бұрын мен сендерге World of Warships атты керемет ойынды ұсынғым келіп отыр. World of Warships бұл деген компьютерге арналған тегін кемелермен шайқасатын ойын. 31 қаңтар ғашын ойнаған адамдарға 8-ші оревеннің қайығын айдауға болады. Ойынға кірген кезде Wolfpack атты промокод терсендер сендерге 200 дублон, 7 күн премиум, 2 миллион кредит, 4-ші оревеннің корабль, және де 6 очкосы бар командирді беретін болады. Я, достар, бұл айтқан әрсемнің бәрі тегін, компьютерге арналған ойын, және де осы айтқан приздарын бәрін сендерге тегін беретін болады. Wargaming атты сайтқа кіріп сендер регистрация жасаса, осы ойынға кірсендер болады. Ойынның сілтемесі описанияда болады, так что бәрін тартып ойнап, корабльдермен бірге шайқасандар болады. Өте қызық ойын, ал біз видеомызға кеттік. Не алдым? Все, кірдің бе? Кірдім. Е? Все, кеттік, бастаймыз. Опа! Қайсы фиолетовый жақ, менкі ода. Все, фиолетовый, менкі. Сен розовыйға саласың. Қазы күнсің. Кеттік ал. Так, достар, он мен. Короче. Ататын цветін дауап, маған розовый қойқып сұнарыңш. Бір, екі, үш. Бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге мен Айшуақ. Бүгін видео қош келдіңдер достар, және мен қасымда Ершат. Амандасып кет. Йоу, қалайсыңдар достар? Бәріңе сәлем. Я достар, мен бармын деп. Я достар, Ершат тірі менде. Ошын достар. Екеуміз бірге түсінбей кеттік достар, енді деген қол тимей жатыр қазір, видео көп түсіруге бізде. Видео байқасаңдар да, өзі ашық бітті өзі видео достар. В общем, дай көп сөзбей бастайық. Ерініп кеттік что-то. Көрініп кеттік. В общем, қарандар, мен достарынан да екі бокс дайындап қойдым. Қазір екеуміз екі жерден үй саламыз. Кімдікі әдемі шығады, сол отады. В общем, 3 минут, 5 минут, 10 минут да, иә. Үй саламыз. Ош, үйдің темасы деген. Тема, вот тема. Тема ба? Онда. Бастайтын болсақ кеттік достар. Сендер видеоға лайктарын басыңдар, арнамызға тіркеліп кетіңдер. Давайте тез каналға 300 мың подписчик жеткізейік достар. 300 мыңға өте аз қалды. Қойсын. Айташ, неше минуттан болады? 3 минуттан, 5 минуттан, 10 минуттан. Так, таймер қосайын ба? Хотя, по идее, нормально сияқты. Да, давай, бетек, арас, 2 минуттан. 3 минут, 5 минут, 7 минут. Керек, блоктарымды алып алайын мен. Давай, давай, алып ал. Подожди. Болды ма, кеттің ба, бастайын ба? Иә. Все, старт, бастым ба. Поехали, let's go. Все, давай. Все, бастайық, үйіміз салып. Опа, достар, все. Дискордтың дауысын естісіп қойдым, қазір сендер Ершаттың дауысын естисіңдер, достар. Бірақ мен ол менің дауысымды естімейді. Так, бір үй салып бастап отыр, достар, қарандар. Но не үй салып отыр екен, так бізге деген дәл сондай блоктарды алып алу керек қой достар. Сәл-сәл Ершат естіп тұрған жоқ мен достар, иә, дискордтан немді өшіріп тастағам. Так мынандай алды, сосын не алып еді достар анау. А, булыжник алды. Так булыжник алып алайық достар. Так сосын ол мынандай еловыйын алыпты ғой достар. Так еловый, 2 минут қалды, 2 минут. Так достар, ұзын қылып бір нәрсе жатыр. Так бір, екі, үш, төрт, бес. Так қоймай салайын тез тез достар, қалып қала ма қазір анаудан деген әйтпесе. 2 минут емес. Өзі бірінші раунд 2 минут емес па? Жоқ, бірінші раунд 3 минут. А, 3 минут па? Иә. Так, достар, мықты 2. Үшеу ма, екеу ма, мен анан түсінбей жатырмын мен достар. Так, давай осылай бүйтіп саламыз, осылайынан, осылайынан. Так, осылай бір нәрсе салды ол па, ете қателеспесем. Так, бізде достар 1,5 минут уақыт қалды, қазір микрофон болсайын. Ершат? Ау. Бізде 1,5 минут уақыт қалды. Уақыт өтеді, кетеді деген осы екен ғой. Так, достар, уақыт бізде зымырап жатыр. Басқа шығып салып кетіп бұңымен достар вообще. Мен битик. Сәлсе Ершатқа қазір сөйлеп отыру керек болды. Подозрение ұстаққанбас үшін. Опа. Осылайынан бит саламыз. Жақтарға осылай. Давайте. Так, мына жерге негізі. Мен достар негізі блоктың түсін дұрыс таңдамай қалдым ау деймін. Өйткені ело. Отлуға дайын жасың десе. Еловый. Бә, елу ақ секунд қалды. Ішіңде страх пайда болған шығарды. Елу ақ. Иә. Так. Искретін жер дубой, мен үлгермеймін мен достар, мына раундта мен үлгермей қалмын, ана қайталап менде ана не салып отқанын білмеймін да достар, сол жұма ыңғайсыз. Саламыз, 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 үлгер, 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 терезелерінде дым жоқ енді. Так что мән бермейміз. Так, 3, 2, 1 достар. Бітті Ершат, тоқта. Тоқта, бэби. Даусың қатып қалды ғой. Тоқта, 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 ей. Давай, сенікінен бастаймыз ба? Давай, кел. Крисасын жапқанда әдемі шығып тұр екен ғой деймін да. Мен қарап отырсың ба сен, е? Бетшіш. Реально?
Достар, нағарын ержет екеміз, почти бір деп салып қойпыз. Қас? Қара, мен полный бітір амай қалдым, мен дұрақ. Мен де дәл сондай қысалып қазым ма? Сен мені қарағансың ғой, Қазбек. Қазбек, сен до конца бітпеген, мен кі почти бітіп тұр, сен мені қарағансың ба, не істегенсің? Дәл мекінде қалып. Бұтын сон, мен сен қарамадым мен саған? Ева, достар, нағарын екеміз бір де құй салып қойпыз, неға? Өтір айтпашы. Еркек қолдан қарадың бәлді. Жоқ. Сен менен қарағасың қой сен онда. Кетеш. Мен қалай салып сенен қарсым жынтысың ба? Сенен қарсым секіне уже үлгенметін едім. Сен күті отыратын едім. Екеміз кім? Менен қараған сасын. Бірде жоқ па ғой? Мен сен қарамадым мен сенін. Дәлелді. Дәлелдім. Видеодан көресің ертең қалай сен қарамадым мен саған. Барғанда жоқ. Ой, давай. Көрем видеодан. Ева. Мен достар қараймын, бірде жоқ болдық. Ой, кеттік ал, келесі раундта бірдей болмайтын шығармыз да? Қарамайтын шығарсың келесі раундта, Ершат. Вообще қарамайды, өзі мені қайталап алып. Кеттік ал, достар. Все. Достар, маған шын мен сеніп қалды. Керек блоктарымды алып алайын мен. Так, давай. Ай, болған кезінде айта қойсай. Все, дайынмын, братишка, кеттік, ехал, поехал. Таймер, қостым ал. Так, все, сразу микрофонды өшірдім. Так, анау не салып отыр, достар, қарап тұрайық бірінші, бақылайық сәл. Бірінші камерадан осылайдан. Бірінші қаз деген. Ютуб 1 2 3 4. Сыр қарап алу керек. Менде алып алсаң сондай заттардың бәрін достар көп уақыт құртпай. Так, достар. Так, бізде темный дубкан. Опа, ел. Потом бізде осы болды. Қателеспесем. Так, сосын ол маған ол битті достар қарағанда осылай көтерді. И бұл 1 2 3 4 болды. И былай қойтпай дейді. Қазір деген тағы бір қарап жіберейін анаған бақылап. Так, опа. А, я достар, 2-2 ортасынан бөліпті. Так, осылай бітеміз. Так, хоппа деп былай көтеремін достар. Дәл Ершаттікін деп қайталаймыз барынша. Так, осылай нан қоямыз. Потом бізде былай қателеспесем да, достар. Так, осылай мед. Так, осылай тұрды. Если қателеспесем, достар. Так, сосын бітеміз да. Тағы қарап жүрейін. Анау кішкентай қып салып отыр екен бұл жолы, достар да. Так, сендер лайктарын басып отырыңдар, достар. Осында видеолар шығарайын ба, шығармайын ба, комментарий жазып беріңдер. Билд батлдан. Және достар, лайв контент түсіргенге қандай идеяларың бар, достар? Қандай видео шығарғам, қалайсыңдар? Соның бәрін де жазып кетсеңдер, міндетті түрде оқимын, достар. Және де қайталап түсіремін. Так, сосын бізде достар, анау не салып еді? Так, жан жағын қоршапты да, былайынан. Үш. Иә. Емі үлгеремін ба, иди. Точно ма? Иә. А, кішкентай қып салып отырсың ба? Иә. Так, үлгерсең бопты. Так, достар. Так, крышасын жауып атым. Кішкентай қылып салып атым, бұл жолы ше. Кішкентай қылдырып. Неге? Уақыт көп бұл өзінше. Зато компактный болады. Компактный? Болды әңгімесі жоқ. Так, мен Windows басылып кетіп жіберді, достар. Басқа клавиатура басылып кетіп жатыр қайта-қайта. Так, мен бітем. Опа. Крышасы, достар. Қалай-қалай? Аха. Опа, достар, түсіндім примерно. Крышасы қалай. Е, бір жарым минут уақыт қалды. Болып қалдым мен. Болып қалдым ба? Сәттік үйдің үшін істеу керек. Болып қалсан. Ұзың идеямен салып атырмын. Так, менікі де жаман емес. Мен анан бүйтіп көтереміз достар осылайынан. Так, 50 секунд уақыт қалды. Мен үлгерем ба достар? Ема, мен кенді білмей тұрмша үлгерем ба, үлгермей ба. Так, мен бүйтеміз достар тез-тез салып сайық. Так, былайынан. Сосын осылай. Сосын бізде достар төбеге байди. На былай кетті да, есіне қателеспесем достар. Мәме үйдің ішін үлгермеді ме? Үлгердің ба сен? Сыртын түсіп жатырмын мен. Сыртын мен үйдің ішін что-то үлгермей қалдым. 14 секунд уақыт қалды достар. Еба, үлгерейік, тез істеу керек достар бізге. Так, не істеп отыр екен? Ебану кәдімгі декорациясын қойып кетіпті ғой достар. Так, давай, хотя мен ес қойып қояйын былайынан. Мен ана қарап қайталап отқан екен маған достар. Қиындау болып жатыр сәлше. Бітті Ершат. Тезден бітсек. Все там, кімдікінен қараймыз? Так, давай сенікінен бастайық онда. Менікінен? Давай, кел ал. Өшірейін. Так, кеттік. Сенінен бастайық. Кән. Келдің ба, менің осындай болды? Қазбек, не мені қайталап атсың сен? Сен қарап тұрсың мен? Нені қайталап атым, жынды ма? Өтірік айтпас сен мен. Қайсы қаяқты бірдеңе қарап тұрсың ба? Сен осындай қып салдың ба не? Дәл мегінде блоктар қылып, кішірейтіп салғансың ба, не істегенсің? Дәл мегінде салып отырсың барлары. Сен мені қайталап отырсың, қара, менікі дәл сондайда, бірақ менікі салым бітіп әдемі бірік болғанда, сенікі осы енді салдың, сен бірден қарап, мен даже үйдің ішін салдым.
Қарамадым мен. Ой, екі раунд бойын. Мен басқа жерден қараған шығармын, бірақ именно сенен қарамадым мен. Өтірік айтпаш. Айтпа, жын деген ғой, видеодан қарайсың ертең. Палю басым, мен ұттым. Отсаң ұттың, бірақ екеуміздің идеямыз бірдей ғой. Сен қадем бірақ. Бәтір білген. Мен үлгермей қалдым. Қарап тұрсың ба ғой сен. Кетті қалсың, үш жоғат. Мәне достар, екі раунд қатарынан бірдей салдық қой. Қай сайттан қарап отырсың? А, бүттен видеоны шықсын ба, көрем. Қазы. Давай. Сен қай сайттан қарап отырсың сен? Сайттан қарап отырмын, өзім идеямен салып отырмын. Білмеймін, кеттік ал достар. Дайынсың ба? 7 минут. Блоктарымды алып алайын. Так, достар, микрофонымды өшірейін. Яну, кәдімгі жынданып бастап отыр ғой достар. Анықта екеумізге бірдей достар қарандар. Анан дәл андай қайталап салып отырмын. Қазір енді соңғысында тағы да бір қайталап салып үлгеретін шығармын достар. Полностью бірдей қып қайталамасам да примерно соған ұқсатып, бірақ одан бірінші бітіріп салатын сияқтымын достар примерно қазір. Так, микрофон қайтадан қосайын. Болдың ба? Так, қазір блоктарды алып отырмын. Давай, 7 минуттық саламыз осы кезде. Так, достар, все, Ершат болдым дейді. Қостым ал, 7 минут кетті ал. Баста. Достар, сразу Ершатқа қарайын бай. Не салып отыр екен? Йомай, так, мына камерадан қарау керек қонда. Так, мынандай блок, камен. Так, сразу сондай блоктар. Мен де алып алайын қолыма, достар, қарап отырып. Так, все, бастай берем мен. Қой, достар, қазір анадан қалып кетем. Так, давайте осылай, мен де салып салайын. Осылайынан бетіп өтір-өтір қойып. Так, осылай қойып сайын. И сосын ары қарай бәрін полностью камен қылып сайын, достар. Бірақ екеумізге қатты ұқсап қалады негізі. Давайте, достар, каменнің орнына только осылайынан бит-бит пісеп тесе салайын, достар. Екеуміз бірдей оқ қалмас үшін ана каменді шығарамыз мынаны примерно. Сосын бізде ананы бір блок былай жылжытамыз. И достар, үлгермей жатыр мынаған қарап. Мә. Так, сосын бізде, достар, айттым маған ал бер. Қате клавиштар басылып кетіп жатыр. Надайл уже бар ғой. Так, байын бит нам бит қойсақ. Сосын бізде, достар, нам бәр пайди. Мынандай блоктан істеп жатыр ма? Қандай блоктан істеп жатыр екен? Ана өзі, достар, тағы бір қарап жүрейін. Так, я, достар. Өтір-өтір декорация қиын деп алдап қоямыз. Так, сосын битеміз да. Так, мынаған бір қарайын. Опа, мынау деген уже. Мүмкін уже нормально так шығып отыр ғой, достар, что-то. Так, мынаған битеміз, достар. Маған да былайынан бит. Стеклоны осылай бит салып сайын. Корпустарын бәрін осылай жауып сайын, достар. Ары қарай қалғандарын кейін істей берем. Так, мынақта бір терезе тұр да. Бұл жерде итак терезе менде де тұр итак. Так, сосын ол бізде мындай жер қойыпты да. Давайте біз жердің орнына, білесіңдер ма достар, не қоямыз? Давайте жердің орнына... Так, достар, осылай листья қойып жібере салайыншы мен, достар. Неқта жер, неқта полностью листьямен айналдырып шыға салайын. Типа, сәл бірдей оқ қалмас үшін, достар. Ершат, бізде уже қанша уақыт қалған, білесің ба? Қанша? 1.5 минут қылды. Қойшы? Иә. Ема, мен өзінше 2-етаж саламын ба деп отырсам. 2-етаж? 2-этажды ма не сен кіре? 2-этаж қылып салайын деп отырғанмын. Менікі де 2-этаж ғой. Үлгермейтін сияқтымын. Так. Мен де үлгермеймін. 1-этажды мен 1-этажды енді бітіп жатырмын мен почти. 2-этаж салмай ақ қоятын шығармын. Так, достар, бит нәветтерін бәрін бітеміз. Осылайынан, достар. Так, хоппа, осылайын бітеміз. Мен крышасында дұрыс істеп үлгермей қалдым менше. Былайын декорациясын сәл-сәл өзім ойдан септей салайын, достар. Сыртын главный ершаттыкіне ұқсаттым сәл-сәл. Енді ары қарай өзім бір декорациясын істеп жібере қоятын шығармын, достар. Картинканы бар ғой. Қандай қылсам болады? Осылай қойында бір картинка қойыншы, осылай. Все, осы нормально, достар, осы картинка жетеді. Так, мә, Ершат, бізде 8 секунд уақыт қалды, сен не салып отырсың? Крышасын үлгермедім менше, бірақ сәл-сәл үлгеретіндей қылдырып бастай берейін, сәл-сәл кішкене. Бітті уақыт. Стоп, тоқта. Тоқтадың ба? Дай, сенен бастайықшы бұл жолы. Или маған келесің ба? Так, давай. Менен бастайық. Давай, кез, сенен бастайық. Мен бітіре алмай қалдым мен деген. Ершат? Есік терезесін қой жеріп жарайды. Жо, есік терезесі жүрші мен жаққа. Қазбексің ба? Қазбексің ба? Сен қазбексің, сен қазбек шығарсың ба? Мен біттім ғой мен. Сен капец қайталаудан мастер екенсің. Қарап отқанда жоқпын ғой мен сенен. Өтірік айтпашы. Мен дәл қазір өзің сындырдың. Сен сындырып келдің қазір ғана, өтірік соқпа. Қаз қара, мен өзі капецан істеп жатырмын, сен болсаң сразу қайталай білгенсің полный. Мен крышаны істемеймін, мен үйдің ішін істедім. Мен екі этаж дедім. Айналаны істеп қойдым мен.
Видеодан қарайсың ғой, Ершат, қарамын мен саған. Қараймын тап, қараймын ба ғой? Қара. Не құлақтан жіберіп отырсың кәдімгідей? Екінші этажын салып үлгермей қалдым, ішін бәрін істедім, лестницаны салып, крышаны салып барасам. Кәдімгідей қайталап отырсың ғой? Не істейміз енді? Құлақтан жіберіп отырсың ғой сен деген кәдімгідей. Мә, достар, мынаны қараң, Ершат екеумізге бірдей болып қалыпты, е-мое. Үшеуміз де бірдей болып шыққан ғой, достар. Ершат менен қарап жүр негізі. Эх, Қазбек, мен үйлерімді қара, сенікін қара. Сен полный қайталағансың, менікі почти бітіп қалған да, сенікі бітпей қалған. Менікі біріншісі бітпей қалған, екіншісі почти біткен, үшіншісі менікі бітіп жатыр еді, сенікі әшейін крышасы. А, декорация дым жоқ сенде. Қарағанда екі үйді қара, дәл менікіндей. Бітпей қалған, сенікі менікі болса почти біткен. Кәдімгідей қайталағансың, Қазбек. Немал енді, бұл үш үйді салдық ал. Не істейміз енді? Мен ұттым, палеоласын. Не үшін сен ұттың? Сен менен қайталап салдың ғой? Басында. Сен менен қайталап салдың. Қазбек. Мынау қуады екен ғой, достар. Вот көреміз. Өзі қайталап алып. Видеодан көресің ғой? Кім көрсе екен. Шығарсыз сіздер көрейік. Вот көрем. Қалай салғаның. Қой достар, осы жерде видеомызды аяқтаймыз. Ершат екеуміз бірдей болып кеттік, достар. Сендермен болған мен Айшуақ, достар. Видеоны лайктап жарнамасын тіркеңдер. Менің қасымда болған Ершат. Так, микрофонда жүрейін, достар. Ана ішімнен нерв болып отырсыздар, видеодан көрем деп тұрсыздар, мына видеоны көрсе әшейін нерв болатын шығар. Ой, видеоны лайктамасыңдар, арнамызға тіркеліңдер, достар. Сау болыңдар.